Ana, por favor, salude al portavoz de la Policía de Israel. Él es el oficial Según Elsdunne. No sé si se pronuncia así. Salúdelo. Por supuesto, absolutamente lamentable todo lo que ha pasado. Exprésele nuestra solidaridad y pregúntele cuáles son los últimos números que maneja la policía de personas muertas, heridas, desaparecidas o secuestradas. Officer Elsdunne, thank you very much for your time today at W Radio. And let us begin by giving you guys our full support. It's a horrible situation what you guys are encountering in Israel. And could you begin by telling us what are the latest numbers that you have in terms of people that have died and people that have been injured during these attacks? I can't exactly give you a specific number right now because the terror attacks on our nation are ongoing. We have hundreds of casualties, civilians that were murdered, women, children, elderly. This is horrible scenes. And there's no nation in the world that would allow or dismiss the deliberate murder of hundreds of civilians like this. Right now in the southern border of Israel between Sderot and Gaza, every couple of minutes I'm running into the bomb shelters, and the international community needs to stand up against this act of terror. We have the right and the legitimacy to defend our nation, our home. No puede dar un número específico en este momento porque los ataques siguen. Nos dice que él ahora mismo está en la frontera y pues se tiene que refugiar cada minuto porque los bombardeos y los ataques continúen. Son cientos de civiles muertos, entre ellos mujeres, niños, personas adultas. Nos dice que la escena es absolutamente terrible y que ninguna nación permitiría una masacre de cientos de civiles como la que se está viviendo en Israel en este momento. Ellos tienen el derecho legítimo de defender su nación. Durante el ataque en las ciudades del sur, en Sderot, los militantes de Hamás se tomaron control de una estación de policía. ¿Nos podría contar sobre esta situación? During the attacks in the southern cities, Hamas took control of police officer station. Can you share with us more details about that attack? That attack was a horrible scene. We saw that it cost the lives of 8 police officers who gave everything defending our nation. The combat scene continued over numerous hours until we were managed to control it. And I want to emphasize that this police station was in the middle of a residential neighborhood where the terrorists managed to get inside, take control of it. And I want to emphasize really that the police officers and the border police officers, together with the security forces, they're going to continue defending our nation, not just at scenes like the police station that was taken over, but in the communities that are surrounding the Gaza border, where we see infiltrations of terrorists taking over homes with civilians inside. Pues nos dice que el ataque fue una escena terrible, le costó la vida a 8 oficiales de policías que dieron todo defendiendo a su nación. La escena o el combate siguió por varias horas hasta que pudieron controlarlo todo. Nos dice que la estación de policía estaba en un barrio residencial y pudieron entrar a este lugar y tomar el control, y hay que hacer énfasis en que la policía y las fuerzas de seguridad seguirán defendiendo a la nación, no solo a las estaciones de policía, sino también a la comunidad que está alrededor de la franja de Gaza, porque hay terroristas que se infiltraron en estas zonas atacando las casas de civiles. Este ataque de Hamás, uno de los más virulentos que se recuerdan en varios años, pilló desprevenido, nadie preveía este ataque y fue totalmente inesperado. ¿Cómo nuestro invitado cree que pasó tan desapercibido este ataque? ¿No en ningún momento tuvieron alguna constancia o les pilló totalmente sin conocer el ataque? This attack, perhaps one of the most violent ever lived in Israel, took everybody, it was unexpected. Nobody was prepared for it. How do you think this happened? How do you think an attack like this went, hidden for all this time for Israel's intelligence? There's a lot of important questions to be asked,
and they will be answered. But right now, not myself and not my brothers and sisters wearing uniform that are on the front lines are worried about that. Right now, we're worried about defending our home. This is an enemy that is directing their terrorism against civilians, against our families, and we're going to do everything possible to defend them. That's our focus. That's what we have in mind right now. Hay muchas preguntas importantes que se van a responder, pero no es el foco de ellos ahora mismo. A ninguno le preocupa eso ahora mismo en Israel. La preocupación que tienen es la de defender su hogar. Es un enemigo que está haciendo terrorismo en contra de sus familias y harán todo para defenderse. Para nuestro invitado, ¿cuál es la justificación de estos ataques? ¿Cuál es el objetivo de Hamás entrando a un festival de música y matando a 260 personas? In your opinion, what is the reasoning? What is the cause for this attack? What is Hamas' objective when they go into a festival and kill almost 300 people? What is their reasoning? What is their objective? I can't speak to the objectives of the scenes that I've seen, both in person and both through the social media channels, as I'm sure you've seen as well. What I can tell you is that this is a terrorist organization and element that is not just an enemy of the Jewish people. They're an enemy of anyone who goes against their extremist ideology, whether it's Christians or minority Muslim groups, whether it's LGBTQ, anybody who goes against their objectives and their ideology is an enemy to them. And that's why the international community needs to come together right now and condemn these heinous acts of terror and these crimes. Pues nos dice que no puede hablar sobre el objetivo de las escenas tan horribles que ha visto. Las ha visto tanto en persona como en redes sociales, como seguramente las hemos visto muchos de nosotros. Nos dice que es una organización terrorista, eso es lo que hay que resaltar, que no es solo enemigo de los judíos, sino de cualquier persona que vaya en contra de su ideología extremista, de cristianos, de la comunidad LGBTQ, de cualquier minoría que vaya en contra de su ideología, lo considera enemigo. Por eso la comunidad internacional debe condenar estos actos de terror. ¿Qué medidas están tomando la policía israelí y qué se le aconseja a los ciudadanos israelíes que están en este momento en distintos lugares de Israel que pueden hacer en estos momentos? What measure is Israel police taking at this time, and what are the recommendations that you guys are doing for the public? So right now, the Israel police is working together with the IDF and various security agencies in the entire region. We've set up checkpoints to check passing cars. We're going from community to community and house to house to make sure we reach every single one of our civilians. But we are asking the public to cooperate with us. We're asking them to listen to our instructions of staying indoors, stay close to protected areas. The rockets haven't stopped. The combat has not stopped yet, but we will reach every single one of them to rescue them and defend them. We're asking them to please stop sharing fake information and misinformation that's being spread because it's only giving others anxiety. It's giving the public anxiety. And we ask them to stop doing that because a lot of loved ones, we've had over 10 battalions of the border police called up right now for reserve duty, as well as the active officers who are on site in the field, and we don't want their loved ones seeing the videos that are being spread. So we're asking them to please stop spreading them, stop spreading misinformation, rely only on official information being spread by the IDF, by government agencies, by the Israel police. And we're also asking that if the community knows anybody, there's a red alert right now, so I need to leave. I'm going to take you guys with me. Running to the bomb shelter right now. Okay. Take care. Take care. Uy, Bueno, qué susto. Sí. Qué fuerte. Al refugio, ¿no? Sí, se fue corriendo al refugio. Había una alerta en ese momento. Terrorífico lo que está ocurriendo ahora mismo en Israel y estos combates. Nos ponen los pelos de punta absolutamente. Pero bueno, Julio, le cuento lo que nos respondía. Él dice que la policía está trabajando con las agencias de seguridad en toda la región, poniendo diferentes puntos de control en cada comunidad. Llegan casa por casa para asegurarse de que cada civil esté bien. Nos dice que están pidiendo a las personas que se queden refugiados, que no
salgan, que busquen zonas protegidas. Los cohetes no han parado, como pudimos ver en la situación que se enfrentó este portavoz de la policía israelí. Los combates siguen, ellos van a llegar a defenderlos casa a casa, así que también les pide que no compartan información falsa, porque esa información falsa le está dando ansiedad al público. También dice que pues no compartan esos videos tan horribles que se están compartiendo de esos policías que se están viendo afectados y que están siendo atacados. Solo escuchen la información oficial del gobierno, la policía y las autoridades. Y bueno, ahí finalmente se tuvo que desconectar, Julio, por esa situación.